Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Prezidente Repúblika hato'o deklarasaun ne'e hafoin partisipa iha serimónia aniversáriu Komisaun Funsaun Públika nian ba dala hitu iha salaun CNE Caicoli, Dili, kinta semana ne'e. Ha'u seidauk hatete agora, ne'e. Iha tempu, kuandu to'o iha nia tempu, depois ita-boot sira sei rona. Francisco Guterres Lú-Olo hateten seidauk iha hanoin atu pronunsia data eleisaun prezidensiál, no promete sei deklara data eleisaun iha tinan oin, no husu públiku atu pasiénsia hodi hein. Bom, ida-ne'e sei iha tempu, sei iha tempu, mas sei iha tempu. Ne'e provavelmente, portantu, tinan ida-ne'e remata, ne'e remata, ou bele tinan foun. Seidauk iha kalendáriu. Seidauk iha kalendáriu. Seidauk, seidauk. Povu Timor-Leste sei realiza festa demokrasia hodi hili ema númeru dahuluk iha Timor-Leste iha tinan 2022 no sei tuir kedas eleisaun parlamentár iha tinan 2023. Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, GMN.